Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, ааигәа аԥсышәала идырцәажәеит америкатәи арежиссиор Енди Теннант 1999 шықәсазы иҭихыз аОскар занашьоу асахьаркыратә фильм «Аннеи аҳәынҭқари». Иара шьаҭас иазышьҭоуп америкатәи ашәҟәыҩҩы Маргарет Лендон лавтобиографиатә роман. Иахьа ҳастудиаҿы дсасны даҳҭоуп уи афильм аԥсуа дубляж азысуаз аԥсуа кинорежиссиор Виачеслав Андреи-иԥа Аблоҭиа. Виачеслав Андреи-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша, бзиара збаша. Иҭабуп даараӡа аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахымҩахыҵыз. Раԥхьаӡа инаргыланы гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит аџьабаа здыжәбалаз адубляж раԥхьатәи арбара. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаиасып ҳазҵаарақәа рышҟа. Виачеслав Андреи-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәа, раԥхьаӡа акәны ари афильм шәанбахәаԥш, аӡәыр ишәабжьеигама, иарбан цәаныррақәа ишәызцәырнагаз, иара афильм ахаҭа шәахәаԥшуа, мамзаргьы шьаҭас иазышьҭоу ароман шәазхьаԥшуа раԥхьа? Ну, ҳәара аҭахума, уи ароман са исԥыхьамшәеит, аха ари афильм сахәаԥшижьҭеи даара акыр ҵуеит. Ҳарҭ ами абри аԥсуа бжьы нахаҳҵо, есымшагьы ҳазклаԥшуа, аԥсуа бызшәа, аԥсуа ԥсҭазаара ианаало, ианымаало, абри афильм, иаҳҳәап, адиалогқәа, убри ҳарҭ аиҭагас иаҳго афильмқәа, абри адраматургиа абызшәаҟны, аиҿцәажәара аҟны иҟазароуп иара асиужет аасҭагьы. Нас иара асиужет бзиазар, абызшәагьы, иара асиужетгьы ахәаԥшҩы ибзианы идикылоит. Нас абызшәагьы ибзианы иаҳәоит, ҳәара аҭахума. Ари афильм даара ифильм дууп, иара ҳанахәаԥшуазгьы угәаҿынӡа инеир ауӡом. Убри аҟынтә ҳгәы иаанагеит убри афильм ԥсышәала еиҭаганы иҟаҳҵап ҳәа. Уи афильм бзиақәа, ишԥасҳәари, ҳарҭ еиҳараӡак абри аклассикатә фильмқәа роуп еиҭаҳго. Иара амультикқәагьы, афильмқәагьы аклассикоуп еиҭаҳго ҳарҭ. Избан акәзар, аклассика еиҳа аҵакы амоуп, еиҳа ҩнуҵҟала угәаҿынӡа инеиуеит. Убри азыҳәаноуп акәымзар, афильм даара ибзиоуп. Афильм аԥсшәахь аиҭагара аидеиа аншәызцәырҵ, уи аидеиа анагӡараҿы адгылара шәызҭада? Адгылара ҳарҭ ҳхатә биуџьет ҳамоуп, адгылара сызҭоз актиорцәа роуп, ҳәарада, избан акәзар, актиорцәа рыбжьқәа аналухо, сара ушьҭа актиорцәа рызегьы здыруеит, рыбжьқәа закәугьы здыруеит, ушьҭа срышьцылахьеит. Ҳарҭ ҩынтә-хынтә, жәантә ами еиҭазго актиорцәа сымоуп сара. Аха убыржәтәи афильм аҟны абри Аннеи аҳәынҭқари, Анна лроль Џьоди Фостер лтәы даара ицәгьын аиҭагара. Абжьы хәҩык, актрисацәа хәҩык гәасҭеит бжьыла, бжьыла игәасҭан, аха абри Амра Наҷҟьебиаԥҳа, ишԥасҳәари, урысшәала иуҳәозар, у неё абхазский язык звенит просто в этом фильме. Убас ибзианы абжьы ахалҵеит, аемоциақәа агьаҭаны, ҩнуҵҟала, избан акәзар, актиорцәа амикрофон инадгыло, ани баша атекст аҳәара акәӡам. Ҩнуҵҟала, ҩнуҵҟала агәыла ус жәула сҳәоит, агәыла ус жәула, нас абри амплитудақәа, ианцәажәо амплитудақәа ишьҭыхноума, иҵегьы гәыкала иуҳәаратә еиԥш, есымша ицәырҟаҵоит. Убри аҟынтәи ҳфильмқәа рызегьы абызшәа иаҳәоу аҳәоит. Избан акәзар, аҳәоуқәа аныҟоуҵо, абри зны-зынла телехәаԥшралоума, атеатр аҟноума, ирҳәо узеилкааӡом. Ирҳәо узеилымкаауа, избан акәзар, ажәақәа реишьҭагылашьа иашаӡам. Аԥсуа, ишԥасҳәари, абри речь, обыкновенная жизненная речь должна звучать. Убас абжьыгара, абжьы убас еиқәыршәатәуп аҳәоуқәа. Нас абжьы анахоуҵо, абри зны-зынла амонитор уадхалоит, абри атекст, абри аразмер иҭашәаратәы, аурыс бызшәа аҿы иаҳҳәап, ажәа икьаҿуп, агьи ԥсышәала идууп, аҳа, ушьҭа иҭартәа, излаҟауҵои, убри сааҭк, ҩ-сааҭк уанадхало ыҟоуп аҳәоу. Абри иара афильм «Аннеи аҳәынҭқари» аиҭагара мацара, асинхронный текст аҟаҵара ҩымз ҳагеит. Иара фымз ҳаҿын, фымз рыла абжьы ахаҳҵеит. Актиорцәа бзиақәа ҳаман, ҳәара аҭахума, урҭ арежиссиор дроур, ҳактиорцәа иаарылымшо акгьы ыҟаӡам. Ишԥамҩаԥысуаз иара актиорцәа аус рыдулара апроцесс, дара ралхра апроцесс, шәгәы ишԥаанаго, абжьы зхоуҵо аперсонаж ихаҭара ҭуҵаароума, иҟазшьа уҽақәыршәароума убжьы еиҳа иналарц азы? Ну, иҟазшьа шԥасакәу, аперсонаж иҟазшьа иақәшәароуп. Аперсонаж иҟазшьа, аконфликтқәа иҟоу, где интонациа иахьаҭаху ақәыӷәӷәароума, иахьаҭаху ирҭынчноума, рызегь уи актиорцәа знык, ҩынтә ами, ҳарҭ абри абжьахаҵара адиалогқәа аныҟоу, аӡәаӡәалоуп ами, хаз-хазы раԥхьа ароль ахы инаркны аҵыхәанӡа абжьы ахаҳҵон. Избан акәзар, ани иара абызшәа амузыка аекран аҟынтә иаауа актиор аритм имоуп. Иара знык атекст иақәыршәаны ианыҟоуҵо, еиҭаршәаны, иара иақәиршәуеит ибзианы. Иарбан канонқәоу шәызқәныҟәо шәара атекст аԥсшәахь ианеиҭыжәго? Иаҳҳәап, афильм аҿы иаарԥшу аамҭа аҽақәыршәаразы, иара убри аамҭа иашьашәало алексика алхра хырҩашәҭома? Иҷыдоу алексика, иаҳҳәап, ахархәара ашәҭома аиҭагараан? Ну, аиҭагара ахархәа шԥасымҭо? Иаҳҳәап, афильмқәа атема еиҭазго атема қыҭатәзар, усҟан хәышҭаара бызшәала, иаҳҳәап, Серафин уанеиҭазгоз, уи ацәажәашьа даҽакуп зынӡак. Уи ацәажәашьа даҽакуп зынӡак, қыҭаҵас, ақыҭаҿы ишцәажәо еиԥш иаахжәаны убас ауп. Аха уигьы аҳәоуқәа еиқәыршәатәуп. Агьи, иаҳҳәап, абри Аннеи аҳәынҭқарреи еиԥш аума, Гладиатор анеиҭаҳгоз аума, уа ацивилизациа аҵаҵаны, аԥсуа бызшәа цивилизациа бызшәала ишьҭыхны убас ауп ишыҟоу. Ианырҳәо акультура ацны, ирҳаркны иҳарцәажәоит. Иарбан методқәоу шәхы иашәырхәо аоригинал аҿы иаарԥшу иара абри акультуратә хаҿра аколорит амырӡразы? Аколорит амырӡразы актиор иԥшаароуп, актиор иасҳәоит. Ари афильм зеиԥшроу еиԥшроуп, еиҭасымҳәои, афильм зеиԥшроу еиԥшроуп. Абри Аннеи аҳәынҭқарреи аҟны аҟазшьақәа актиорцәа џьоукы-џьоукы ҩба-ҩба роль ианеиҭаргоз ыҟоуп рыбжьқәа рԥсахны. Аха иузеилыҩдраӡом, аинтонациала еиқәыршәаны иҟарҵоит. Актиорцәа бзиақәа ҳамоуп. Алаф, ажәа рхәмарқәа, еиуеиԥшым ивербалтәым аелементқәа, амимика, ажест уҳәа, еиуеиԥшым акультурақәа рҿы, ишаҳдыруа еиԥш, ирымоуп рхатәы ҵакы. Иабанӡазалшо убри аҵакы аиқәырхара, насгьы иабанӡамариоу адаптациа азура? Ну, адаптациа ҳәа уи аперсонаж иҟазшьа зеиԥшроу еиԥшроуп. Абызшәа иара иурцәажәо, уи абни иҟазшьа иақәыршәаны иҟаиҵароуп. Абыржәы абри Аннеи аҳәынҭқарреи аҿы убас еиԥш ҳақәшәеит апроблема. Абри Сиамаа нгьылыз бызшәала ианцәажәо, ицқьаны ицәажәаӡом, акцент арҭоит. Сиамтәи акцент арҭоит. Ҳарҭгьы аԥсуа бызшәаҟны акцент аҳҭеит убра, актиорцәа иарҭеит, ами, си-си-си ҳәа дара рбызшәала изымцәажәошәа. Уа актиорцәа даара ибзианы иҟарҵоит, даара ибзианы иҟарҵоит. Сиамтәи аҳәынҭқарра иқәынхо ажәлар англыз бызшәа шырзымдыруа аҷыдара убри еиқәшәырхеит. Убарҭ аҷыдарақәа ааҳарԥшит афильм аҟынгьы. Абжьыҭаҩраҿы иарбан техникақәоу, иарбан программақәоу ахархәара зышәҭо, насгьы уи аганахьала иахьатәи аамҭа азыҳәан шәҭагылазаашьа зеиԥшреи? Ну, иахьатәи аамҭа ҳҭагылазаашьа, астудиа бзиа ҳамаӡам, аха иҳамоу хәыҷы аҟны ҳарҭ абжьы цқьаны иҭаҳҩуеит. Абжьы цқьаны иҭаҳҩуеит. Избанзар, абжьы анҭоуҩлак, абжьқәа риашатәуп, атембр роума, аҳаракроума, алаҟәроума, уи азвук, абжьарежиссиор Анри Гәымба иҟаиҵоит даара ибзианы. Ажәацыԥхьаӡа убас ицқьаны, убас икылкааны иҟаиҵоит иара. Аиаша шәасҳәап, ибзианы иҭарҩуеит аҷкәынцәа, еилукааратәы ажәак бжьамыжькәа. Шәгәы ишԥаанаго, еиҳа иззааигәахода аԥсуа хәаԥшыҩцәа рахьынтә ари адублиаж? Ааигәагьы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит раԥхьатәи арбара, ишԥарыдыркыла ахәаԥшцәа? Ну, ахәаԥшцәа ибзианы, ҳәара аҭахым, ибзианы ирыдыркылт. Избан акәзар, аҷҷаҳәа Џьоди Фостер аҟами ԥсышәала данцәажәа, ҳәарада, ибзиаӡамкәан ирыдырымкылар ауамызт. Ахәаԥшҩы ирбалатәуп. Ҳарҭ рыцҳарас иҟалаз иахьа абарҭ афильмқәа ателехәаԥшрала угәаҿынӡа изнеиӡом. Избан акәзар, уи даҽакуп, ателехәаԥшра даҽакуп. Абри уахәаԥшуеит, аха нас уааҳәны даҽакы уаҿуп, ус егьи ус иуӡом. Абри акинозал ҳамазҭгьы, убасҟан еиҳа имариахон, убасҟан ахәаԥшыҩ иареи аекрани иаанхоит, еиҿагылоит. абри иаҳәои, уаҳа џьаргьы убри иԥсы игәақәҵаны убри дахәаԥшуан, игәаҿынӡа инеируаӡом, дагьааӡоит. Дагьааӡоит. Сара уажә зны-зынла ус сҳәоит, абарҭ афильмқәа, амультфильмқәа акинозал аҟны идырбазар, иаҳҳәап, ашкол хәыҷқәа мчыбжьык знык аԥсуа бызшәа ианахысуа акинозалқәа рҿы ирхәыцлароуп. Избан акәзар, аекрани, иара ахәаԥшҩи аекрани еизаанхароуп. Убасҟаноуп иара аҵыхәанӡа, угәаҿынӡа ианнеилак. Анырра. Ишԥасҳәари, он сопереживать начинает с экраном. Убри аҟынтә акинозал даара иӷәӷәоуп, Сталин дгаӡа џьысшьо афильмқәа рызегьы дрыхәаԥшуан, идәықәҵатәу идәықәҵатәу, апропаганда ӷәӷәоуп, апропаганда иаҳҳәап, абызшәазы, абызшәоума, иара афильм аҵакоума, иааӡоит. Иааӡоит. Убри иаршьцылатәуп ҳахәаԥшыҩцәа. Амала аԥсуа бызшәала. Абри афильм еиҭаҳгаз ԥсышәала ишцәажәо узгәаҭаӡом. Дара иртәны, дара иара афильм убас ԥсышәала иҭрыжьызшәа убас ауп ишыҟоу. Убас абжьы ахарҵоит ҳактиорцәа. Виачеслав Андреи-иԥа, иара афильм аҿы ҳара иаҳбоит ҩ-культурак, мрагыларатәи, мраҭашәаратәи акультурақәа реиниара, уаҟагьы иаарԥшу афырхацәа хадақәа рҽазыршәоит акультура, дара рмилаҭқәа ркультуратә хаҿра аиқәырхара, уи амырӡра, убри азы ирылшо зегь ҟарҵоит, насгьы еиҵагылоу абиԥарақәагьы ирымардоит. Абарҭқәа рганахьала шәгәы ишԥаанаго, иахьатәи ҳаамҭазы аԥсуа хәаԥшҩы абри афильм инаҭои? Ара абзиабара аарԥшуп ибзианы, аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа аарԥшуп иара афильм аҟны, ҳара иаҳзааигәоу. Уа, лара ус лҳәоит, ара шәзааиз ыҟами, ашәақь ԥсалоуп ыҟами, амч шышәку абри аҳәынҭқарра азин шәызҭада шьоукы ишынхатәу дырҵара ҳәа. Убас хәыҷык иаҳзааигәоу убри иаҳәоит, афильм иаҳәоит. Афильм аҵакы даара ибзиоуп, угәаҿынӡа инеируаӡом. Ажәакала, ганкахьала иаҳҳәар ҳалшоит, аԥсуа жәлар рыбзазара, рдунеихәаԥшра иашьашәалоуп, иазааигәоуп. Иашьашәалоуп, иазааигәоуп. Уигьы ҳахәаԥшуеит ҳарҭ, ҳәара аҭахума. Уигьы ҳахәаԥшуеит афильм аналҳхуа. Зеиԥшла иаҳҳәозар, Виачеслав Андреи-иԥа, иарбан нырроу абызшәа аиқәырхаразы иахьазы аԥсуа дубляж иҟанаҵо, урҭ рырацәара алзмыршо иарбан уадаҩрақәоу ицәырҵуа? Иаҳҳәап, қалақьҵәҟьазы кинозалк рымазҭгьы, апрограммала аԥсуа фильмқәа дырбо, иаҳҳәап, Гагра акинотеатр иҟаз, уа аресторан аума акы ыҟоуп, Гәдоуҭа Кьараз ҳәа фильмк ыҟан, уа овощной магазин аадыртит. Убас ус ҟаҳҵо ҳалагар, ус ҟаҳҵо, араҟа усгьы кинотеатр ҳамаӡам, кинозал ҳамаӡам, ҳанеины иахьдҳарбаша, ҳарҭ малаҳагьы идҳарбоит, уажәы аԥара рҳара акәӡам. Малаҳагьы идҳарбоит афильмқәа, иааӡаратәы абри абызшәала ҳара ҳалароуп уахгьы-ҽынгьы, иашьцылароуп, нас агьама ркыроуп. Агьама ркыроуп абри аекран агьама ануклак, нас есымша аинтерес узаҵалоит. Ажәакала, абызшәахьы азҿлымҳара аарԥшраҿы инанагӡо функциа маҷӡам. Ҳәарада, ҳәарада. Виачеслав Андреи-иԥа, ишаҳдыруа еиԥш, иахьатәи ҳаамҭазы иара абызшәа азҵаара еиҳараӡакгьы иҵарны иқәгылоуп аҿарацәа рыҩныҵҟа. Шәгәы ишԥаанаго, дара аҿарацәа раамҭа иашьашәалоу, дара еиҳараӡакгьы азҿлымҳара зырҭо афильмқәа аԥсшәахь еиҭагазар, адубляж рызузар, убысҟан еиҳа иӷәӷәахарыма дара рызҿлымҳара, дара рызхьаԥшра? Рыцҳарас иҟалаз ҳҿарацәа, ҳмаҭацәа рызегьы асмартфонқәа ирлыхәрабга ицеит. Даара рыцҳароуп уи, даара рыцҳароуп. Арахь иаарԥштәуп, арахь иаарҳәтәуп ҳҿарацәа. Дара афильмқәа зхәаԥшуа абарҭ амонстрқәа, шәымдыруеи, абас, урҭ еиҭоугеит ҳәа, уи убжьы аԥсуа бызшәа иазыӡырҩӡом. Амни иҟоу, ахҭыс иҟало, абарҭ ахысрақәа, ашьрақәа, адынақәа иҟало, убарҭ роуп изхәаԥшуа. Абызшәа аӡоит уа. Убри аҟынтәи абызшәа аҵакы змоу афильм аҟами, угәаҿынӡа инеиуа афильмқәа инаганы знык, ҩынтә мчыла идурбар, нас агьама ркуеит, нас агьама бзианы иркуеит. Убри аҟынтәи, амала аԥсышәала ҳҿарацәа ацәажәара азыҳәан аҭаацәа рҟноуп иахырҵәо. Ашкол аҿы ирзыҵаӡом. Аҭаацәа рҟноуп. Нас изысҳәар исҭаху, иаҳҳәап, ашәҟәқәа ҭрыжьуеит аԥсуа бызшәа азыҳәан, апособиақәа ҭрыжьуеит, ибзиоуп, ибзиаӡаны иҭрыжьуп, аха рызегь иаԥхьаӡом, алитература иаԥхьаӡом иахьа. аха аекран иуҭаху-иуҭахым акино уахәаԥшуан. Аҩнуҵҟатәи аидеиагьы, аԥсы иахоу афильмгьы, абызшәагьы еицҵаны ианиҿоуҵалак, ихәҭоу иҿаҵатәуп убри аҿар. Аҿарацәа ихәҭоу рҿаҵатәуп, иаарҳәтәуп абрахь. Уи, ҳәарада, Урыстәыла даара ицәгьоуп уи аҟаҵара. Уи узыҟаҵаӡом Урыстәыла, избан акәзар, уа ирацәоуп. Ҳара ҳҿы, ҳара ҳмаҷуп. Убри аҟынтә иҳалшоит аҿарацәа аекран ахь раарҳәра, абызшәа ҳара, ҩнуҵҟала абри аекран аҿы ицо аҭагылазаашьа адкылара ҳара ирҿаҳҵо ауп. Ирҿаҳҵо аадыруазароуп. Ажәакала, иҳараку, исахьарку, иклассикатәу афильмқәа. Исахьаркыла иҳараку. Ишаадыруа еиԥш, дара афильмқәа зегьы жанрла еиуеиԥшӡам. Ишәымоу аԥышәа инақәыршәаны ишәҳәозар, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны аԥсуа хәаԥшҩы еиҳа иарбан жанру дызызҿлымҳау? Иарбан еиҳа изааигәоу? Еиҳара, ҳәарада, акомедиоуп. Даара акомедиа бзиоуп. Убригьы даара ибзианы ԥсышәала еиҭагоуп. Убригьы ирзаанагоит, убри акомедиақәагьы, иаҳҳәап, ҩнуҵҟала ҵакыла ус иҟамзаргьы, иара акомедиа, аԥсуа бызшәа ухаҿы имнеир ауӡом, избан акәзар, убас оборотқәа ыҟоуп, убас рцәажәара убас еиқәшәоит жанрла, ҳәарада, убри еиҳа ирыдыркылоит, потому что лёгкий жанр ҳәа изырҳәо убри ауп. Ихьанҭаӡам. Арҭ афильмқәа хьанҭоуп хәыҷык, ауами, угәаҿынӡа инеиратәы зны уарҵәуоит, зны уарччоит. Егьи комедиак, ҳәарада, аха рыцҳарас иҟалазеи, акомедиагьы бзиа ыҟаӡам. Нас еиҭауго афильмгьы, иаҳҳәап, аурыс фильмқәа абзиақәа ыҟоуп, абзиақәа ыҟоуп, аха ԥсышәала ианалаӡом. Ианалаӡом, избан акәзар, даҽа ԥсҭазаароуп. Ҳара иаҳзааигәоу, иаҳҳәап, италиатәи афильмқәа аԥсышәала ианалоит, франциатәи ианалоит, америкатәи афильм ианалоит, ну, еиҭасҳәахуеит, ижәгы «Агладиатор», иарбан, изакәытә цивилизациоу бызшәалоу ишцәажәо. Абри мчыла идырбалатәуп. Аха рыцҳарас иҟалаз еиҭах акинозал азҵаара лықәгылоит ҳҿаԥхьа. Убри хымԥадатәны изызхьаԥштәу акәны шәгәы иаанагоит. Изхьаԥштәуп ҳәа, ишԥасҳәари, ачиновникцәа ыҟами, уаанӡа ирзеилымкаауазар акәхап абри иамоу аҵакы, аекран иамоу аҵакы. Еилыркаар, ҳәарада, акгьы ҳҭахӡам, кинозал заҵәык ҳамазар, афильмқәа дҳарбалон, аҿыц аныҟаҳҵо дҳарбалон, ахәыҷқәа наҳгалон, амультфильм бзиақәа, абыржәы амультфильмқәа еиҭаҳгар ҳҭахын, аха ибзиоу амультфильм ыҟаӡам. Рызегьы еилаҟәаҟәа, еилаҟәаҟәа, асиужет амаӡамкәан иҟоуп. Убри аҟынтә ицәгьоуп аԥшаара уажәы амультфильм бзиақәа. Ажәакала, алхраан шәара еиҳа шәзықәныҟәо аԥсуа иара ибзазашьа иақәшәо, икультура иазааигәоу. Иақәшәо, иара игәаҿынӡа инеиратә ибзазашьа иақәшәо убри ауп. Ари, иашԥасҳәари, Аннеи аҳәынҭқари, уи ахәаԥшҩы еиҳа зышәага ҳарку, хшыҩлагьы уи азоуп изыҟаҵоу уи афильм. Аха абас, ишԥасҳәари, иналаршә-ааларшәаны ахәаԥшыҩцәа рызегьы иргәаԥхо ҟауҵароуп. Дара абри иааӡоит иуҳәо, абызшәа бзианы ираҳауеит ҳәа изуҳәо, убарҭ рзы иҟауҵалароуп афильм. Беслан Андреи-иԥа, ирацәоуп шәара аԥсшәахь еиҭажәгахьоу афильмқәа, урҭ рахьынтә шәхазыҳәан акрашәзалкаауама, иҳәап? Ну, исыздыруам, са рызегьы иҟаҳҵо ус зегь сгәаԥхоит. Ну, еиҳараӡак афильмқәа, амультфильмқәа, иаҳҳәап, ами, Анастасиоума, нас Тристан Изольдоума, Гәыхьшәашәа, арҭ рызегьы, уа агәыхьшәашәа амультик ыҟаны, уа ашәақәагьы ыҟоуп, ашәақәа еиҭаҳгоит аритм ацҵаны, аԥсуа бызшәа амузыка уаҳауазароуп. Амала ҳбызшәа ихы уҭаху иурхар ҟалоит, избан акәзар, ҳбызшәа даара ибеиоуп. Абри џьоукы-џьоукы ирзеилкааӡом аҵыхәанӡа ҳбызшәа иамоу аеластичность, ишԥасҳәари, ихы ауҭаху иурхар ҟалоит. Аиҭагараҿы ажәакала иманшәалоуп. Аиҭагараҿы зегь реиҳа ибзиоуп. Имаӡамзар иҳацеиҩышәша абри шәусура аганахьала шәаԥхьаҟатәи шәыгәҭакқәа? Ну, ҳаԥхьатәи ҳагәҭакқәа иҟаз, астудиа бзиа ҳамазар ҳҭахуп, ҳәара аҭахума, атехника бзиа ҳамазар, аха анцәа иҳәаратәы, убыржәы акамера бзиа ааҳхәеит, миллион бжак еиҳа идаасырхәеит мчылаҵәҟьа. Араионқәа рҿы иаагоит зны-зынла, иаҳҳәап, абри Эльвира Арсалиа лхаан аминистр даныҟаз, қыҭацыԥхьаӡа абанҭ афильмқәа идҳарбон. Ажәлар еизон ақыҭа рҟны аԥхынра, абри афильм иахәаԥшуан. Ну, ишԥасҳәари, араионқәа зегьы ҳархәыцит. Проекторла ақәҵоит, ҳцон, идҳарбалон. Абас иҟаҵатәуп, абас апропаганда ҟаҵатәуп, абри абызшәа апропаганда ҟаҳамҵар, баша ҳбызшәаӡоуп. Ҳбызшәаӡоуп, избан акәзар, зегь урысшәала ицәажәоит. Виачеслав Андреи-иԥа, абри ала ҳаиҿцәажәара ахыркәшарахь инеит. Иҭабуп даараӡа ҳазҵаарақәа зегьы гәаартыла рҭак ахьыҟашәҵаз, шәусураҿы ақәҿиарақәеи аманшәалареи шәзеиӷьаҳшьоит, ҽаанбзиала шәнеи. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳапрограммаҿы афильм Аннеи аҳәынҭқари аԥсуа дубляж ахәаԥшразы ишәыдаагалоит. Абзиараз.